wonderful Indonesia. Indonesia. Terjun Namo Belanga yang berada di Langkat. Nah, mau tahu seperti apa? Ini dia tempatnya. Tempatnya indah guys, cantik. Untuk sampai ke sini itu butuh waktu sekitar lebih kurang sejam ya, setengah perjalanan naik kendaraan, setengah perjalanan lagi naik melalui jalan kaki ya. Ini di tengah hutan, airnya sangat jernih, jernih dan bersih.